batuk lama atau batuk kering tidak kunjung sembuh, ini bisa karena GERD. GERD itu adalah gastroesophageal reflux disease. Mengapa GERD ini bisa membuat batuk kering? Pertama, asam lambung naik ke atas membuat iritasi di bagian tenggorokan. Yang kedua, bisa merangsang namanya refleks batuk atau saraf batuk. Asam lambung masuk ke saluran napas atas sehingga membuat batuk berulang. Ciri batuk karena GERD itu pertama batuk kering. Terus yang kedua biasanya parah pada saat malam hari atau saat berbaring. Sertai gejala penyerta misalkan sering asam di bagian mulut, sering merasa panas di bagian dada atau heartburn. Terus bisa disertai dengan nyeri ulu hati. Ada gejala seperti itu, batuk lama kering tidak kunjung sembuh, bisa jadi kena GERD. Terima kasih.